Hamren MAC constituency arlo pen kepaphidun hup Phangkhongthor ahavar along mesen kacharli ahem donangji pu pen Phangkhongthor ahavar along ME school an kacharli angdeng padoponlo. Athe tebok terai akangtui angdeng kacharli ahem ave. Lasi laso ahavar kacharli a-osomar atum aphan ansose kacharli aloti anat kangthurponji aphansi bangso school ingpupeponlo. Hamren MAC constituency arlo Phangkhongthor ahavar along mesen ME High School kacharli ahem kave aphuthak Phangkhongthor ahavar along kedo Babu Ronghang jongjong pen school ahem isi ingpuponlo. Bangso school amen Phangkhongthor ME English School pusi amen irponlo. Bonta me bangso school along school ahem kave pen akesung aphuthak KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Mongol Sing Timung aphan Babu Ronghang pen Karbi Anglong Live athengno along kerap chohangponlo. Tangte labangso school along kesungvek alam abangke non kopi apotlo ilitum arjusenang. So school osomar atum lo thek nangji non akai ke laso alam matha dam pen neli labangso school akimi khulilo lapen ke student ta nelitum bang throkkep an dolo lapen ke nelitum pini exam ta kejutsi arni lo. Lapen teaching staff pen an nelitum kachingvai chingsai ephrang kemesen nangji aphan laso toklang pachingthurji aphan laso chingkipon do lasi. Neli athi pi alam lahelo. Nelitum local EM Mongol Sing sir, Mongol Sing Timung pen along ning kimi parpik Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangtum banghini bang alangtum aphan sitame neli choningri abang lalo. Labangso non barla chala nanglelo pulo tangte la teaching staff mane sarlang kan student pen danglo, teaching staff kado sitame kedo kethak adim avedetlo. Lasi labangso kedo kethak ating bosome ba hem school building sitame nangpi aphansi neli akethe council along akethe keding kejapon ning kimi parpik CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pen danglo, sir Mongol Sing Timung aphan sitame kachingri alam kejalan chang. Bangso Phangkhongthor ME School kangpuponvek abangphu pen kethanpon ke neli kedopik pen le bangso school kangpupon lapu kali. Bonta me lo kacharlibom a-osomar atum tebok terai kacharli ahem mesen kave theklongsi neli ingpupidetlo. Ingpupondet pen aphi kacharli osomar ta dolo. Lasi bangso a-school along thanbang tame dolo. Setame school ahem ahum abang non jumheklo. Neli methang ta kekimponthuji aphan thekthedetlo. Athema kave pensi bangso school kangpupon. Lasi school ahem asarnung kedipji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Mongol Sing Timung atum aphan nangrap asonte mesenji pusi Karbi Anglong Live athengno along pen kachoningri padoponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.